Kalau dikesetin manggil gua setan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang Sriwer. Panggilan bangkit sampai. Siapa di luar? Rombongan besan baru pada sampai. Gua kirain mau demo, rame banget. Yang mau demo mah dia nih. Yang mau demo mah. Lu kemana gua? Emang kalau di pengilisan cuci sampai kue baru taruh ditambah. Maksudnya? Nih rombongan besan udah pada sampai. Tadi tunggu-tunggu nih. Yang gua mau tanya nih lu ini maksudnya ada apa? Lu mau ngapain, Jai, kemari? Lagi ada? Lu mau ngapain? Ah, gua diundang. Bang, kalau kue bolu taruh di tampan dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya kesini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat saya lagi ngiringin pengantin lelaki. Ngiringin pengantin laki. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki anjir coba buat ngelapin. Maksudnya? Abang bilang nih lagi ngiringin pengantin laki tuh. Pengantin perempuan yang botot. Oh, Nek, yang bener Nek ono. Orang yang bener ono. Sama gua. Ah, Bang, kalau ambil topeng buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Kalau pengantin perempuan yang botot udah disiapin, minggir, saya besar rombongan mau pada masuk. Gua masuk. Ntar dulu, Bang. Urusan masuk urusan gampang. Maksudnya? Kalau abang mau tahu nih masuk daerah sini nggak gampang, Bang. Ah. Di sini agama kita junjung, budaya kita usung. Jadi kalau abang mau masuk ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, beli kelapa orang parutin bawa belayar tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Begitu. Bakoa. Eh bang, pohon delima di tengah taman bunga melati si bunga mawar. Maksudnya? Syarat pertama mesti seiman, harga mati tengah Lu Islam bukan lu. Ini kafir nih. Jadi harus seiman. Nah, Bang, main bola di tengah taman. bola saja bersama-sama. Alhamdulillah kita seiman. Tak dulu, baru aku. Wah, banget lu. Ewe aku. Masuk. Eh bang, kalau makan sate tusuk-tusuk bebas pada enak rasanya. Nih abang rombongan mau masuk, hadapin dulu palang. Jadi ada palang dadanya. Mana nih? Yang mana orangnya? Bisa tinggal pilih. Oh, palang dadanya no. Oh, lagi megangin tiang. Apa lo? Kenapa lu? Halo, halo. Halo. Halo, halo, halo. Ngomong gak Ica, awo, awo. Apa? Bang, Hei, saya mau masuk bang, rombongan. rombongan dari mana lo? Dari Bapak Gunawan. Waduh. Siapa, Jai? Bapak Gunawan. Laki. Bapak Gunawan. Nih, pentingnya kalau tahu. Apa? Ah, ah, nah, nah. Iya. Nih, Bapak Gunawan kalau mau tahu. Jadi lo kemana Bapak? Nah, wah. Ini Gunawan. Ngomong Gunawan. Nah, Manten siapa mantennya? Ah. Manten. Aki. Aki. Apa? Api. Api mah yang buat, api mah yang buat rokok korek. Aki. Lekso, lekso, lekso. Apaan? Ampli. Ampli mah di atas loh. Hei, gue dengerin nih. Ya. Bintang di langit ketutup awan. Jauh beko. Oh, jauh. Oh, jauh. Pantun bener. Bukan mantun. Kartu. Oh, kartu. Lu dengerin dulu. Iya. Bintang di langit ketutup awan. Iya. Kedipin mata lihat planet. Betul. Lu tahu, gua juga tahu lu rombongannya Bang Gunawan. Kalau kemari adepin dulu nih jagonya Bang Juna. Manule. Deh, kalau mau tahu. Ah, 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 eh, eh, eh. Di sana gunung, di sini gunung. Jauh lama. Jauh lagi, jauh. Ngapain ke gunung-gunung? Lu di Jurumudi aja nyasar. Tapi nggak pantun ya. Oh, lu pantun. Pantun. Pantun apa lo? Iha ambon. Iha kok. Terus? Lu mau dagang pisang apa mau ngapain? Terusin gua pengen denger coba. Ayo, putri. Bener, tapi gua. Poreni jangan langsung aja Poreni. Pokoknya gua takut majikan gua geser. Di sana sumur, di sini sumur. Dalam amat ya. Aku mau lanjut ya. Jangan lanjut. Jangan lanjut. Jangan lanjut. Hei, Hei, siapa yang larang rombongan gua masuk? Bang, bukan yang ngelarang. Yang namanya di kebun besar banyak persyaratannya, Bang. Apa persyaratannya? Kemarin kata Bang Junet, Bang Betai, kalau rombongan Bang Gunawan mau masuk, cegat dulu Bang Betai. Maksud lu? Oh, sejurus dua jurus harus buka pecah langkahnya. Jadi sejurus dua jurus harus buka langkah Oh iya. untuk cara masuk ke daerah. Oh iya, sebab begini, ini kan pengantin laki-laki sama perempuan udah ijab kabul, tinggal naik ke pelaminan. Andai kata hari ini bisa ngelangkain saya persilakan naik ke atas pelaminan. Jadi kalau andai bisa jatuhin lu, Oh iya, gua pengantin pria naik ke pelaminan. Oh iya. Wes. Wah. Lu jangan deket. Wes. Ayo, wes. Terus. Wes. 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 Maaf, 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 maaf. Udah bang, jangan pakai begituan bang. Emang mau topeng monyet. Ayo, siapa yang larang? Jago lagi ngadu digendangin. Topeng monyet ya itu ya. Kalau percuma gua kalau kecil kecil. Ada nih. Pegangin. Ah, rokoknya. Pegangin. Orang jujur. Ada rokok gua. Bang, Hei, udah, saya mau masuk. huha huha udah. Udah, udah. Ngomong udah aja huha. Ah, Ah, mau masuk gua. lo mau masuk? Iya. Ntar dulu. Ah, Kalau gua belum roboh, kata Bang Junednya boleh masuk. oh, ngomong deh. Iya. Kalau belum ngomong boleh masuk. Oh iya. Udah, masuk. Terus, terus, terus. Halus, halus. 2000. Biarin kalau ada dua karma. Wah, Ayo, ayo, berangkat. Ngomong lo. Tunggu, halo. Ah, Apa? iya. Orang-orang mah kalau makan kumis jangan jangan. Ayo, lihat deh. Ayo. Lo bohong. Lo, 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 lo. Kenapa tuh buku bola lu? Dulu, waktu gua kelas sanawiyah, gua sering makan di rumahnya Endek. Oh, nenek mana nenek? Ini Endek ini. Oh, iya, iya. Lu nggak tahu. Gua tahu gua. Ayo, ayo. Tuh. Ayo, Nih, lu bohong. gua tahu nih. Ayo. Dulu saya mau Gunawan nih. Ayo. Tuh. Terus. Terus. Ayo, rasain lu, rasain lu. Terus. Ayo lu, ayo lu, ayo lu. Waduh. Itu dari juragan lu tuh. Gua marahan, bego. Ini mau makan Gunawan. Iya. Ceker, men. Tangan gua main, kaki gua juga jatuh. Ini mana? Ayo. Eh. Mantan udah jepuk. Kaki gua, kaki gua, Kaki lu kenapa? kaki gua, kaki gua. Ayo. Eh. Kena bibir lu sumbing nih. Gua nggak mau. Teh. Tuh. Tut. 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 Gua. Oh, gua ya. Gua ya. Gua ya. Oh yang. Wah, Wah, Allah. pinter juga lo. Eh, buset. Ayo, ayo. Nggak mau. Banyak akal ya. Tahu aja. Ojo. Pinter lagi hamil ya. Ayo, lawan. Yang begini gue yang beresin. Ah, Ya. itu Leher gua. Oh, udah jelas. Gua malu. Malu lu. Pak Gunawan. Sama Pak Gunawan. Iya. Gua juga malu sama juragan gua. Oh, Sembarang. gua mukul. Lu siap? Buat, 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 buat. Aku mah macem-macem sama rombongan gua tuh. Dari Bang Junet, lu kenal Bang Junet? Kenal nggak lo? Pak Gunawan. Kembalikan kepalaku. Kembalikan kepalaku. Ya. Berapa dalam kali saya bangsa berani lepas jangka? Berapa dalam abang punya perni? Nih Bang Dayat hari ini jadi timpalan. Oh, jadi yang Bang Dayat yang bakal jadi timpalannya. Iya. Bang, iya. Gampang gampir tembakau Cina akan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu juragan gua punya acara nih centeng yang bertanggung jawab. Oh, ini centengnya. Ayo lah. Ayo. Ayo. Wah. Musik. Karaoke lu nanya musik. Nyanyi aja lu nanya musik. Mana kaki lu? Kaki lu mana? Di sini ada tadi, Pak. Ada tadi di sini kaki gua. Oh. Ah, Siapa lagi? oh. Ajar ya. Wah, Ayo. Wah, serem-serem. Kenapa? Apa kau masuk? Oh, jelas. Oh, nih lawanin dulu bang dadanya. Iya bang, Dadanya. Bang, mundur jalan mundur ada pisau belati di tengah sawah. Iya. Lebih baik abang mundur daripada pulang tanpa nyawa. Ya, begitu jadi juara mah. Iya, juara. Siapa nama lu? Nama gua, nama gua, Arif, nama gua si Bongkar, salah, si Bolong, Bukannya Bonen nama lu? Bonen. Bonennya anak kalau malam sukanya bobo sambil nenen. Ada anak nih. Pengantinnya cakep kayak bini gua. Wah, eh, iya, ini dia yang dibilang si bongkar. dia si Bongkar, Si bongkar, anak Cibatok, anak Cengkareng. paling demen naik kemedi. Nah. Gua dengar si bongkar bininya montok, tapi kalau sore kagak pernah mandi. Sial. Mundur. Woi, start dulu. Wadah. Wadah sialan kalau basah goblok. Ayo benar. Kenapa Yusuf Pelatih udah dia menurut jalannya? Wah. Kenapa banyak keamanan jago? Bos. Ayo gue liatin. Ayo, palanya lu cekuk. Gua mah ngeliatin mulu. Makan. Yang juru jari gua pakai. Oh. Kan gua yang ngadu, lu yang mancing. Gua leher gua habis. Lagi, ambil. Ayo. Tuh, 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 tuh. Ini keget. Ya. Woi, bos. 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 Pimpinan gua. Buat. Dang, pimpinan itu Dang. Pimpinan itu. Wadah. Tapi Ernest juga gak diajak main. Nah, Op. Jangan abang-abang pimpinan lu sayang mukulnya. Iya. Jadi bayar lu. Iya. Oh, baru nih. Baru kalian tuh. Kalian gua bangun, kita berantem, kita hitung duit. Mana? Gua takut ditaboh. Laki-laki mah doyan ya. Ayo, coba lagi. Oh. Oh. Gedik tuh, gedik. Op, udah ntar napasnya habis. Ntar napasnya habis udah ngap. Hok, ya. Udah minggir. Ah, Bang, baik. gua katakan sekali lagi bondor lu, Bang. Oh, mundur. Hei, lomba-lomba main di kolam, ikan belanak di atas bokor. Coba lu masuk ke dalam, langkah sedikit gua bikin. Ah, Siapa yang ngabisin itu? ada yang nyaut. Lah, gua diajarin sama dia pantunnya semalam. Berarti lu kagak mau mundur. Hah? Berarti lu kagak mau mundur. Gua nggak bakal mundur. Kalau lu nggak mau mundur, gue yang mundur. Mundur. Bayaran udah kakian lu. Awas, Baik. hilang pala lu. Ayo kalau lu bisa. Bus, bus, bus. Gua angkat kaki gua. Bus, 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 bus. Tenang, udah sabar. Jangan masukin dalam hati, dia mah begitu emang orangnya. Oh, diterusin. Pegangin, pegangin. Saweran pegangin, amanin. Kalau saweran gua nggak butuh. Ini gua yang nanyain dulu. Gua kasih pantun dulu sama gua nih. Ya. Orang sedekah paling enak tidur lantaran nyender di tembok yang rata. Ini palang pintu ini kagak bakal mundur kalau saweran belum sejuta. Wah, iya. Sejuta kelamaan. Aman. Pulang yuk, Cai. 200.000 ntar dari Gunawan, saya pribadi. Ayo, ayo, Pegangin pala lu. ayo. Awas. Gua. Gus. Gus. Gua kentuh. Gua. Gua. Gus. Tuh. Abang punya pesan terakhir. Punya pesan terakhir nggak? Pakai golok nih soalnya ini. Pesan terakhir. Iya. Ini gua dituker bini lu nama dulu. Setan lu. Gimana? Ah, Boleh masuk. dulu lu golok dua, gua juga ada golok gua satu Kasih tuh. lihat. Ada. Awas. Ayo. Kalau lu masih penasaran nih. Bus. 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 Ayo. Bus. Buset, buset lagi aja kalau gua. Udah. Gua nyerah. Gua nyerah. Gua nyerah. Lu nyerah jangan kasih. Enggak. Gua tuh nyerah lu ame. Lagi. Gua nyari kan. Lagi. Lo, lo. Eh. Kalau saya dikasih teman, saya tabok ini. Lagi jagoan gua. Dikasih teman lagi, saya tabokin lagi nih. Abang berani ngasih gocap, saya kasih nih nggak apa-apa tabuk. Korban itu gua nyari tempat kurang. Bang, bagaimana, Bang? Baik, abang. Saya jago-jago abang, jago-jago pilih tanding. Bang ambilin aja galah. Jagung putaran dikelapain. Bang, yang rombongan nyerah kalah. Nah, kita naikin. Ada pesan dari Poreni sama Ponengsi. Bang Betai, bawain pantun buat anak saya. Pantun. Besok lusa hari Senin, habis Senin hari Selasa. Ini anaknya hari ini jadi pengantin, ntar malam baru berasa. Bapaknya bangun dong. Palang pintu dulu, Pan. Emang gayanya begitu. Oh gitu. Bang, sebelum masuk ke dalam nih ada pesan nasihat buat pengantin. Ayo dulu bacain. Bang, kalau beli kain satin yang warna hitam belah dua simpen dalam peti. Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem, kalau bisa masuk hidup semati. Bang, atasan jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya bersama rombongan ada salah, mohon dibukakan pintu yang seluas-luasnya. Sama-sama, Bang. Kita juga sama mungkin untuk yang makan. Baiklah bang, kalau begitu kejahatan jalan yang malam bawa kawalan satu pemimpin. Ini rombongan pengantin, saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wasalan saya ucapin. Alhamdulillah.